buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie aengx oix dorh zengv mbuo mienh muoz caux yie mingh, yie oix gorngv mv diuh ndie naaiv bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Mv diuh ndie naaiv yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux dongh wuov diuh guanh jienv wuov. Yiem ndau qaqv nyei hnoi yie zungv buatc maaih nyei. Hnangv yie dorh zengv mbuo yietc kaaix mienh muoz caux yie mingh mangc gaax oc. Yietc kaaix mienh muoz caux yie mingh mangc gaax oc. Naaiv mv diuh naaiv se heuc zoux guanh jienv oc. Mv diuh naaiv oc, mv diuh se guanh jienv, mv diuh se ndau wuov ninh nyei biangh siqv wuov diuh. Biangh siqv hnangv ndau wuov biouv-gaux biangh nor wuov. Ih zanc ninh maiv gaengh, ih zanc maiv gaengh cuotv biangh, ninh lunx daaih maiv gaengh cuotv biangh, ndau maaih ziex diuh naaiv. Mv diuh naaiv yietc diuh oc, mbuo yietc kaaix mbuo mienh muoz mbuo mangc. Yietc diuh, mv ndau aengx maaih diuh. Naaiv. Naaiv oc. Naaiv aengx maaih yietc diuh, ndau zungv maaih diuh. Mv diuh guanh jienv nor yaac haaix lauh zungv buatc maaih nyei oc. Naaiv mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc, mbuo zieqv nongx deix oc naaiv. Guanh jienv naaiv lorqc. Ndau yuqv deix nyei yie faaux ndau gorngv diuh bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Naaiv oc, yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc nongx deix diuh guanh jienv naaiv. Mv diuh se yie gorngv ninh cuotv biangh siqv wuov diuh wuov. Mv diuh naaiv yiem zengv yie mbuo ndau biauv-hlen. Naaiv mbuo yietc kaaix mbuo mangc dangh. Oc, naaiv. Naaiv lorqc. Yiem zengv ndau biauv-hlen yie gorngv ndau, mbuo mienh muoz daaih hiuv duqv. Dongh mv diuh guanh jienv naaiv mbuo mangc naaiv mbuo zungv buatc qiex mbuo zungv zieqv duqv oc. Mv diuh naaiv se haaix lauh zungv yie zungv buatc maaih nyei. Mv diuh guanh jienv haaix lauh zungv buatc maaih. Yietc buoqv se yiem ndau wuov ndeic oc, yiem ndeic maaih camv dongh diuh naaiv. Yiem ndeic ndau haaix dauh nyei ndeic mbuo zaqv liuz ndeic nor se mbuo yaac maaih camv. Mv diuh naaiv guanh jienv se guanh jienv haic. Ninh jienv mbuo zoux zoux mbuo mingh gun ndeic haic mbuo baeng maiv ndutv. Mbuo mingh hnyapv miev haic mbuo baeng maiv ndutv se dongh diuh lorqc. Diuh guanh jienv naaiv yie oix gorngv deix dien. Naaiv se ninh maaih i setv gaanv zeiv yie hiuv nor ninh maaih i setv, maaih setv nor biangh yaangh nyei, maaih setv biangh siqv. Mv diuh se biangh siqv wuov setv. Dongh hnangv yiem ndau yie longc buatc ninh cuotv biangh siqv nyei ni. Maaih diuh biangh yaangh. Yietc diuh maaih yietc nyungc ndie, yie gorngv bun mbuo mienh muoz doic hiuv duqv oc. Dongh diuh naaiv, diuh biangh siqv diuh naaiv ninh maiv gaengh cuotv biangh oc, maiv gaengh cuotv biangh gorngv mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc. Naaiv da'yietv yie oix gorngv taux ninh zorc baengc nyei, ninh zorc baengc nyei gauh. Dongh diuh mbuo heuc zoux guanh jienv. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux guanh jienv oc. Nzuqc baav yie gorngv deix hoic mv zeiz, maiv doix bei. Nor mbuo liemh nzoih mienh muoz yietc norm dorngx, yietc norm deic-bung maaih yietc nyungc heuc oc. Nor se yie gorngv daaih mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx mangc zengv naaiv, mangc zien deix naaiv yie ziux zien, ziux zien bun mbuo mienh muoz. Ziux maiv duqv zien nor. Oc, naaiv oc, mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix ninh nyei normh nor haaix naaiv. Ninh nyei normh se nyaah nyaah nor naaiv oc, mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc zien deix. Ninh la'sic jienv, ninh cuotv biangh daaih naaiv se cuotv biangh daaih hnangv mbuo nyei biouv-gaux biangh nor wuov. Dongh mv diuh naaiv, aengx maaih diuh se aengx cuotv biangh daaih ninh aengx yaangh. Biouv-gaux biangh se siqv, mv diuh se siqv, aengx maaih diuh se yaangh. Nor yie oix gorngv deix dien dongh mv diuh siqv mv diuh naaiv bun mbuo mienh muoz doic hiuv duqv se, da'yietv nyei, mbuo mienh muoz doic haaix dauh mienh muoz doic mbuo buov haa daaih zoux mbuo nyei gangh hoc mun wuov se mbuo se zorqv mv diuh, mbuo gaeqv diuh guanh jienv guaan, mbuo nongc ninh nyei guaan oc. Naaiv, mbuo baeng ninh nyei guaan daaih mbuo nzaaux nzengc deix, buov wuom hopv, fai se mbuo buov daaih mbuo nqorm, caux zengv mbuo hlorngv nzuih, hlorngv nzuih baengx, mbuo zungv mbuo nongc mv diuh oc. Haaix dauh nyei wuov Mbuo buov haa, buov liuz mbuo nyei gangh hoc mun wuov nor mv diuh. Aengx da'nyeic nyei, haaix dauh mienh muoz mbuo loc hnopv cuotv nziaamv oc. Mbuo loc hnopv cuotv nziaamv wuov se mbuo nongc mbuo gaeqv nernh naaiv, guaix naaiv nernh nyei ga'naaiv lunx daaih. Naaiv maaih norm phone ziux maiv duqv yaauc daaih bun mbuo mienh muoz mangc naaiv. Naaiv oc, hnitv nzunc nor jiex daaih. Naaiv da'nyeic nyei yie oix gorngv haaix dauh mienh muoz doic mbuo hnopv mbuo cuotv nziaamv wuov se mbuo gaeqv ninh nyei naaiv guaix ninh nyei duan naaiv faix faix daaih. Mbuo gaeqv camv deix caux zengv ndau haaix dauh, yie caux zengv ninh nyei normh lunx deix naaiv. Caux zengv normh lunx, mbuo gaeqv daaih mbuo gaatv muonc muonc, gaatv muonc muonc nyei zorpc zengv ndau wuov dungz orv oc. Zorpc zengv dungz orv, orv gaic wuov deix wuov. Mbuo nyei dungz orv se dungz orv zieqv oc. Zorpc zengv dungz orv gaic mbuo zouv daaih, zouv daaih nyanc. Zouv daaih nyanc kuangx yietc hei oc. Yietc hei nor se yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx nyei heuc, yietc hei se siec hnoi. Mbuo nyanc taux siec hnoi se ninh fungc norm zungv, ninh zungv nzamc deix oc. Gan zengv yietc dauh nyei buonv-sin maaih yietc dauh nyei ka'lengc nor se zungv ndau wuov kuaaiv horngc ninh mbuo gorngv daaih nor se yietc hei se mbuo haaix dauh hopv duqv horpc nyei nor se yietc hei mbuo se ninh maaih tuin nzamc deix dien. Naaiv se da'nyeic nyei yie oix gorngv hnangv deix. Aengx da'faam nyei nor yie oix gorngv deix dien dongh mv diuh naaiv. Ninh aengx zoux duqv yietc diuh ndie haaix dauh ndorm mienh muoz-doic mbuo nyei, taux ziangh hoc mbuo juangv, taux ziangh hoc juangv nziaaux namx mbuo haiz mbuo nyei mbungv, buoz-zaux mbungv mun nor haiz wuov se mbuo zungv zorqv mv diuh daaih nongc ninh nyei guaan. Mv diuh se camv-buonc se nongc ninh nyei guaan oc. Nongc ninh nyei guaan mbuo buov wuom daaih hopv. Dongh diuh yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux guaan jienv naaiv oc. Ndau zungv maaih, ndau zungv maaih diuh, ndau maaih diuh hlo, ndau maaih diuh hlo guonv ih hnoi yuoqv daaih. Ndau naaiv oc. Ih hnoi yuoqv daaih yie yiem nor dorngx, yiem ndau gorngv naaiv gorngv diuh naaiv bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc zien mbuo zieqv nongx maaih norm baav dorngx mbuo yaac mv hiuv duqv oc. Naaiv oc mbuo liemh nzoih dongh diuh naaiv lorqc. Aengx da'faam nyei yie oix gorngv deix dien naaiv haaix dauh nyei, ndau mbuo nyei yau zuiv, mbuo nyei yau zuiv ninh mun, mbuo fouh, fouh se mbuo zungv nongc mv diuh. Mbuo gaeqv ninh nyei wuov nzungh, nongc ninh nyei nzungh daaih mbuo buov wuom daaih hopv oc dongh diuh naaiv. Aengx caux yietc diuh la'sic nongc jienv. Deix hmz nyei ninh la'sic nongc jienv dongh diuh ndie ninh zoux duqv baengc diuh guaan jienv naaiv. Mbuo ninh zoux duqv baengc se mbuo haaix dauh ndau wuov mienh sieqv mienh, mienh sieqv mienh mbuo taux liuz se nyienc, guonv ndau wuov aengx cuotv nziaamv wuov ninh gorngv daaih maiv kuh muangx, guonv mbuo liemh nzoih mbuo zuqc muangx orqc. Naaic se jangx gorngv zaqc gorngv zien nor se mienh sieqv mienh qiemx guaan mbuo a'loc cuotv nziaamv. Cuotv nziaamv se mbuo se gaeqv diuh zorpc zengv yietc diuh miev, dongh wuov diuh hnaangx zeih miev wuov. Hnaangx zeih miev dongh hnangv yie ziux yietc norm video bun mbuo mienh muoz mbuo mangc wuov. Mbuo gaeqv diuh naaiv, diuh guaan jienv, zorpc zengv ndau wuov hnaangx zeih miev. Mbuo gaeqv daaih mbuo buov wuom daaih hopv. Mbuo buov wuom daaih hopv se ninh camv-buonc ninh longx oc, ninh maiv cuotv nziaamv. Se gorngv mienh sieqv mienh, mienh sieqv mienh, mienh sieqv duaan, ndau wuov taux nzengc liuz se yiemc guonv ninh aengx cuotv nziaamv wuov oc. Se mbuo nongc mv diuh caux wuov diuh, aqv, yie gorngv wuov diuh hnaangx zeih miev wuov, mbuo buov wuom daaih hopv ninh se la'sic longx la'sic henv oc, dongh mv diuh ndie naaiv. Se dongh mv diuh ndie nyei, mv diuh ndie zorc duqv ninh nyei m'cuotv baengc oc. Aqv, yie gorngv wuov deix naaic se dongh mv diuh ndie naaiv. Mv diuh se dongh siqv wuov diuh, aengx ca'lengc maaih yangh wuov diuh. Maaih yietc diuh se ninh hnangv naaiv nor, guonv ninh nyei normh aengx hlo deix nor ninh yangh wuov oc. Yangh wuov nor se yie oix ninh cuotv biangh daaih yangh nyei nor yie oix gorngv deix dien. Yangh diuh nor se ndau mbuo haaix dauh jangx zueih, mbuo haaix dauh jangx zueih daaih ninh emx maiv gaengh cuotv nongc nor se mbuo dorn diuh daaih, mbuo zoux muonc, gaeqv ninh normh daaih zoux muonc daaih mbuo biou zengv ninh wuov nor dorngx, biou zengv ninh wuov nor zueih wuov nor dorngx, se ninh se ndau biou zengv 2000 hnoi se ninh ndau baeqc ninh ga'ganh ninh cuotv nongc maiv nangc mun oc, dongh wuov diuh yangh wuov diuh wuov. Mv ndau nor mv ndau mv nangc maaih. Ndau yie maiv buatc yangh wuov diuh. Naaiv kungx buatc naaiv siqv diuh hnangv. Aengx caux zengv yietc diuh se haaix dangh mienh muoz mbuo nyei hmien yangh oc, mbuo nyei hmien yangh, mbuo nyei ndopv yangh se mbuo se gaeqv dongh wuov diuh yangh wuov diuh wuov daaih buov wuom hopv oc. Hmien yangh hnangv zuqc gan nor wuov. Aengx caux zengv yietc diuh dongh yangh mv diuh mv cuotv guanh zienh dongh yangh wuov diuh wuov. Maiv zeiz diuh oc, dongh yangh wuov diuh ninh cuotv biangh yangh nyei wuov. Se haaix dauh mienh muoz mbuo haiz hnyouv gorm, gorngv gorm, caux zengv mbuo nyei gaih mun, aengx caux zengv mbuo nyei buoqv buoz-zaux mbiex, buoz-zaux mbiex wuov buoqv wuov, se mbuo se gaeqv diuh yangh diuh guanh zienh yangh, ninh cuotv biangh yangh diuh daaih mbuo buov wuom hopv naaic zungv la'sic henv oc. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv se siqv diuh ca'lengc maaih zoux duqv yietc nyungc ndie. Aengx yangh wuov diuh naaiv ca'lengc zoux duqv yietc nyungc ndie. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo lorz daaih, mbuo liemh nzoih haaix dauh zuqc fungc deix nor nor mbuo liemh nzoih mbuo nongc yietc nyungc oc. Yaac se gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv oc. Yie gorngv daaih an zengv naaiv YouTube naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Liuz nor se yie aengx oix gorngv nzuonx deix dien, a'ciangv yie gorngv wuov haaix dauh mienh muoz-doic hiuv duqv camv deix nor mbuo mienh muoz-doic mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau daaih bun yietc kaaix mienh muoz-doic aengx hiuv duqv deix oc. Haaix dauh mangc nor video nor se aengx hiuv duqv. Se cuotv liuz yie gorngv wuov deix nor aengx maaih camv nyungc, ninh zoux duqv camv nyungc ndie nor mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo gorngv deix fiev deix daaih an zengv ndau daaih bun yietc kaaix mienh muoz-doic hiuv duqv. Aengx caux zengv yietc diuh yie aengx oix gorngv dien mbuo mienh muoz-doic haaix dauh nongc ziex deix ndie oc, nongc ziex diuh guanh zienh nyei, mbuo liemh haiz ninh hopv duqv nongx nyei fai se fungc nor mbuo fiev nzaangc an zengv ndau daaih bun mbuo yietc kaaix hiuv duqv oc. Yie aengx oix mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo tengx yie haaix dauh buatc naaiv norm video daaih zoux daaih zungv yaauc nyei, dongh diuh guanh zienh naaiv yie gorngv daaih zungv zeiz nyei nor mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo tengx yie share dongh naaiv norm video daaih, mbuo tengx yie chia sẻ tengx yie share norm video bun yietc kaaix yietc zuangx mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev mbuo haaix dauh duqv mangc hiuv duqv nyei nor, duqv buatc nyei oc. Yie maiv oix mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz duqv buatc liuz, mbuo ga'ganh liouh zengv mbuo ga'ganh nongc nor yie yaac mv oix. Nor yie oix mbuo mienh muoz liemh nzoih haaix dauh zungv, haaix dauh zungv buatc nyei nor haaix dauh qiemx zuqc nongc nor mbuo liemh nzoih haaix dauh zungv hiuv duqv daaih nongc oc, mbuo maiv zuqc ndortv zinh maiv zuqc ndortv nyaanh. Se yie oix meih mbuo tengx yie share naaiv norm video, share yie naaiv norm YouTube daaih bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz. Nor haaix dauh qiemx duqv zuqc nongc nor ninh mbuo duqv buatc naaiv norm YouTube liuz nor ninh mbuo yaac hiuv duqv mingh lorz mv buoqv ndie daaih ninh mbuo nongc. Oc, nor se mbuo zungv aengx zoux duqv yietc diuh gong tengx duqv mienh muoz-doic nor yie zungv la'sic nquin hei yie oix meih mbuo se hnangv nor deix zoux. Yie nzunc yie laengz zingh meih mbuo muoz-doic la'sic camv. Naaiv se yie mbuo nyei norm dauh. Naaiv deix i jiex hnoi yie oix mingh ziux duqv camv nyungc ndie daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mangc. Haaix dauh qiemx duqv zuqc nongc nyei nor mbuo nongc oc. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video oc. Taux naaiv zungv cuotv aqv. Yie zungv ginv zuqc taux mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic. Haaix dauh zungv dauh dauh zungv huonh, dauh dauh zungv maaih qaqv. Biauv nyouz, fu'jueiv, liemh nzoih mienh gox dauh dauh zungv baengh orn. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic la'sic camv.